Yapılan bir başka çalışma, horlaması olan kişilerin uyku apnesi olmasa bile 10 yıl sonra hiç horlamayanlara göre kardiyak anlamda yani kalple ilgili sıkıntı yaşama oranının anlamlı olarak daha yüksek olduğu da gösterilmiş. O yüzden horlamayı sadece sosyal bir problem olarak düşünmememiz, bir hastalık olarak düşünmemiz lazım. Bu tablo kişide derin uyuma olayını ortadan kaldırdığı için sabah yataktan yorgun kalkma, gün içinde uyku hali, oturduğu yerde iç geçmeler, televizyon başında, araç kullanma esnasında kırmızı ışıkta bile uyuma durumuna yol açabiliyor. Mutlaka sosyal çevreniz içinde işte uyuyakalan insanlar vardır. Bunlar çoğu zaman bir gece önce iyi uyuyamamaya, işte iş yoğunluğuna, bahar yorgunluğuna, değişik sebeplere bunları bağlıyorlar ama bu tip durumlarda yani gündüz uykululuğunun fazla olduğu durumlarda uyku apnesini mutlaka düşünmek, değerlendirmek lazım.